Certu ca sta taddarita cinisi ni fici dannu, ma na para di cosi boni stanu succidennu. N'amicu prufissuri fici na cosa speciali, creau a piazza di Bongiardu virtuali, unni si discuti, si parra, si canta, accussì macari chiddu luntanu non si scanta. E accuminciau lu bombardamentu di fotografii, messaggi e canzuni. Avemu lu prufissuri, l'avvocatu e Simuni, Fulippu, Zecchina e Affiu Baruni, e n'autru pocu d'amici ca mannanu vasuni. Iu, si non era pi ddu cosu tintu di Petru Cocu, forsi mancu c'era 'n menzu a stu focu. U mo telefonu di marca cinisi mi dici: "Ma cu tu fici fari, cu ti ci misi?" Iu ci dissi: "Beddu, non mi scassari, stu gruppu è cosa giusta, chi ci voi fari? Nuatri di ccà abbracciamu l'amici luntani, comu si fussimu na vera famigghia, sti messaggi su comu lu pani. Ognunu chiusu a casa cu li so cazzi. Senza stu gruppu addivintaumu tutti pazzi. Di la Madonna 'o Carminu chistu è lu paisi, e lu so aiutu l'avemu senza spisi. Idda ni varda, n'accarizza e ni dici: Vi vogghiu beni, pugnu d'amici."